tervist tänase päevaga. Tervis ja puhtaid teid ikka ka, et oleks mugav käia ja jalutada. Ja ikka head tuju terveks aastaks. See koroonaviirus ära kaoks meie juurest, et meie rahvas oskaks nii käituda nagu, mis aitaks sellele kaasa. Поздравляю с наступающим Новым годом, желаю вам здоровья, чтобы у вас все было, так сказать, чтобы эта пандемия ушла, и чтобы у нас в Эстонии все было здорово. Tervist kõigidele rahaga. Tervet mõistust kõigile. Happy New Year and hope everyone is healthy. Et kõik oleks rõõmud ja kõik uue aasta võtame rõõmuga vastu. Let's hope that next year is a better one. Благополучия, здоровья, так, стабильности в экономике, в семьях, вот, и спокойствия. Olge positiivsed, ärge olge kurjad.